Bo ta papia di power tools nan ku constructor nan ta usa hopi, pero bo ta papia di blower ku bo por manera ora bo tin hopi leaves, bo ta den kura bo por usa i nan ta na un super bon prijs di brands nan renombrá manera di Makita, Milwaukee, bo tin Dewalt. I asina aki nos ta bai pa un te ku dia 11 di òktober, te último dia ku bo por probechá di deskuento aki. I bo por bai na riba nos website, bo ta haya un virtual tour, dus ta mesco ku bo ta kana den Kooiman, pero via e website. I si bo hasi esaki, bo tin chance tambe di gana premio, bo tin chance di gana full un tool set ku ta na balor di 500 florin. Fantástiko. I dus bo por bo por hasi e virtual tour ariba boso website, bo por kumpra tambe riba boso website? Na ora bo kabe hasi bo virtual tour, bo por traha bo lista di toolsnan ku bo ta desea paso riba e website bo ta wak kiko tur nos tin, kiko ta e prijs i kiko ta e garantia tambe, kiko e por e tool por hasi. Anto di esaki bo ta bo bo a bin kaba ku un espektativa di kiko bo kier kumpra i asina ei bo ta bin na nos store, bo ta kumpra esaki i bo ta bai kuné. Fantástiko. Mi ta kere esaki ta un oportunidat hopi bon pa diferente personanan ku ta traha den e kontratistanan òf pa bo mes na kas ku bo mester kualkier tool. Esaki ta un oportunidat perfekto pa hasi kompra dje esakinan. Awor Jaritza, kiko ta e orario di bosonan store? Nos ta habri di djaluna pa djasabra di shete ora mainta pa seis ora di tardi, dus ora ku bo kabi del bo kofi pa bo baña bisti mi koi man. Anto bra di djadomingo di nuebe or pa dos or. Tur e dianan ki te ku 18 di oktober na e orario ku Kooiman ta habri, nos ta keda ku e Tool Fest i tambe nos ta preparando pa Pasko. Nos a kuminsá prepará yera pa esunnan ku ta Christmas lovers. Esaki kaba nos a kuminsá prepará e produktonan riba aisle, dus pa por kuminsá wak e produktonan Oh, kaba. nice, fantástiko. Ami sowieso ta un Christmas lover. Mi ta encantá e little ornaments nan, decorations, ku tur eseinan. A bin hopi, hopi, hopi. Bo sa di kolornan pink, I kiko ta e tendencia ku ta eigenlijk showing off pa e temporada aki segun bosnan? Anos tin diferente inspiring themes i colors, pero e tendencia akinan a tog ta bai mas bo ta bo ta wak ku tog e e tin hende ku gusta kalm, kada hende tin nan gusto ta e white, pero tin hende ku ta durf, nos tin e tiger print. Oh wow! Si, e glam. Bo ta bisa e ta mas un glam Christmas. Me encantó. Sí. Era Screaming George. Anto, bra, e ta, bo tin tambe e pink, esun nan gusta bai pa e, bo ta durf e colornan ei. I, i claro, bo semper ta keda ki e parti tradicional. Ku ta e Fantástico. kora i berde. I awo, un pregunta ku hopi hende ta hasiendo e aña aki, tin kerstboom? Wow, no. No? Helaas niet. No. Nos tin kerstboom, pero di, Kon men? E artificial, no? Ok. Sí, artificial nos tin. Pues a aña pasá, esaki nan a bai manera pan cayente. Mi, e tata gewoon increíble. Mi ta manera, huh? I ainda kerstboomnan, esunnan di berdad no a yega, ora esaki nan yega, No, mi ke men den si lo bai tin pa e, e aña aki. Sí. Sí, ta bai Pero tin. sí, no, no, nos no ta bai tin esunnan fresco. Ah, No. ok, ok. Nos no ta bai tin esei mas. Ja. No. Esei ta dor ku nos a eksperensiá ku nos kerstboom artifisial tin hopi bon akohida. Sí. Anto e ora nos a Claro. bisa oke, nos ta bai buska e ora un extra container mas di esei. Fantástiko. I hasta kolornan tin tin hende ta puntra i nan ta gusta kerstboomnan kolor blanko. Sí, Nan nan ke ta asina kerstboom kolor bunita. preto, kerstboom kolor kòrá. Dus e ora nos tin laga nos e ora ei bin ku un variedat di e Korekto. surtido ei. Anto bra E otro kerstboom fresco bo ta haya full rond di Aruba. Sí, correcto. Pero hopi hopi nice mes y mas cu claro tambe sin lubida locual cu ta e Tool Fest. Esaki ta eigenlijk desde ki dia el a cuminsa? El a cuminsa desde 1 di october, nos tin Ok. esaki tur aña, pero normal nos tene 2 dia y hendenan tin cu bin e 2 dianan ey pa asina haya e descuento. Pero awor aki aña ki nos hacié pa un temporada mas largo, pasobra cu bo por bay riba website y, y, y ya, y distanciamento social, nos no kier hopi hende tampoco den, den, durante un weekend. So, den Kooiman, bo ta duna hende tempo pa pasa y probecha di e, e, descuento. E ta. Mi ta comprende bou di echte construction workers nan ku e aña aki nan ta hopi bon deals mes e tools nan aki i i nan tin un garantia sigur sigur di 3 aña, bo por bai 5 aña mes ku nan. I kòrda ku nos tin un repair center den Kooyman mes, lokual nos bende den tools, bo ta bin serka nos, nos ta repair e pa bo. Wow, esaki ta fantástiko eigenlijk. Dus bo sa na unda bo plaka ta bon invertí. Korekto. Mas ku klaro, danki, Jaritza, i mi ta laga Na espasio otro. pa bo pa hasi invitashon na tur nos oyentenan ku ta skuchando nos pa partisipá na esaki tambe. Well, kòrda bai na www.kooymantoolfest.com i check bo tools. Si bo ta tools lover, si bo ta Christmas